punya HP silahkan dihidupkan lampunya. Semua. Ayo wong Solo jogi sini-sini. Urungno kabeh. Masuk kalah karo negara liya. Ayo. Kok kita fikir ayo urungno kabeh lah. Kurang kompak itu no kabeh to HP-mu to drun kuwi kok angel men. Ahmad ya habibi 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 salam kurang kompak ayo. Salam alaika istirahat rumiyin Katibul Am PBNU akan memberikan sambutan untuk kita semuanya. Waktu dan tempat dipersilahkan. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi anwa'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qudwatina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil anam alladzi ursila ilan nasi rahmatan lil alam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa walahu min yaumi hadha ila yaumi ziham amma ba'du. Hadratal ulama wal masyayikhil a'izza wal habaibil kurama, para alim, para kiai, para habaib, terutama pengurus besar Nahdlatul Ulama, wabil khusus Raisul Am
Jam'iyah Nahdlatul Ulama Kiai Haji Miftahul Ahyar dan Ketua Umum Nahdlatul Ulama Kiai Haji Yahya Khalil Thaquf dengan seluruh jajaran, wabil khusus akhil karim fillah al-mukarram al-habib Syekh Ibni Abdul Qadir yang mulia dan para habaib semua yang hadir, para pejabat pemerintah, TNI, Polri, aparatur sipil negara yang semua kita muliakan, wabil khusus hadir di sini Bapak Wakil Gubernur Jawa Tengah Akhil Karim Kiai Haji Tat Yasin Maimun yang kita muliakan. Yang mulia Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Aryo Mangkunegoro ke-10 dengan seluruh punggawa kraton yang kita hormati, Bapak Wali Kota Surakarta Mas Gibran Raka Buming Raka dan seluruh Forkopimda Kota Madya Solo, pengurus wilayah Nahdlatul Ulama seluruh Indonesia, Suriatan Watan Fidyatan, wabil khusus pengurus Nahdlatul Ulama wilayah Jawa Tengah Kiai Haji Ubaidillah Sodaqoh Rois Surya dan Kiai Haji Muzammil Ketua Tanfidiyah dengan seluruh jajaran, seluruh kontingen dan atlet porseni Nahdlatul Ulama tahun 2023 dari seluruh PWNU seluruh Indonesia dan para hadirin hadiroh masyarakat Solo Raya yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin, syukur selalu kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan berjuta-juta kenikmatan kepada kita semua. Di antara kenikmatan itu adalah pada malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah untuk bersama-sama berkumpul bersama Habib Syekh Ibni Abdul Qadir untuk melantunkan sholawat. Salah satu mata acara dalam rangka 1 abad, peringatan 1 abad Nahdlatul Ulama, di mana pada bulan Rajab tanggal 16 nanti NU genap 100 tahun dalam hitungan kalender Hijriah. Untuk menyambut abad kedua Nahdlatul Ulama, maka PBNU mengadakan berbagai acara yang besar. Di antaranya adalah porseni, dan alhamdulillah sejak awal sampai hari ini dan semoga nanti penutupan pada malam Ahad dan pada Ahad pagi kita akan jalan sehat bersama PBNU dan Presiden Republik Indonesia, diberi kelancaran, keberkahan, kemanfaatan dan kemaslahatan untuk kita semua dan untuk Indonesia. Para hadirin hadirah, porseni Nahdlatul Ulama ini pertama kali diadakan dalam sejarah Nahdlatul Ulama dan dipilih di kota Solo karena Solo ini punya sejarah panjang dalam kehidupan bangsa negara Indonesia ini. Dan alhamdulillah porseni ini dikomandani oleh Akhil Karim Gus Haji Nusron Wahid. Beliau salah satu wakil ketua umum Nahdlatul Ulama, dengan seluruh panitia, seluruh kru, insya Allah akan memberikan manfaat kepada kita semua. Kenapa porseni diadakan? Karena sudah sering kita mendengarkan ceramah, pengajian, fatwa dari para ulama.
Setiap kita berdoa selalu saja tidak pernah meninggalkan doa. Sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Orang ingin mencapai hasanah fil akhirah itu harus diawali dengan hasanah fid dunya. Kita akan mencapai hasanah fid dunya manakala kita diberi dua kekuatan, yaitu kekuatan lahir dan kekuatan batin. Tentu kekuatan batin dengan memperkuat akidah Islamiyah kita. Bagi NU, akidah Islamiyah ahli sunnah wal jamaah sesuatu yang sudah tidak bisa ditawar. Al-aqidah as-sahihah, al-aqidah al-mardiyah adalah aqidatul Islam ala ahli sunnah wal jamaah. Ini adalah kekuatan batin, tapi batin kita tidak akan kuat manakala jasad kita, raga kita, badan kita tidak kuat. Badan kita akan kuat, badan kita akan mempunyai kemampuan-kemampuan untuk melakukan seluruh aktivitas baik yang bersifat duniawiyah atau ukhrawiyah. Manakala badan itu tidak sehat, maka kesehatan menjadi penting. Kesehatan menjadi sesuatu yang sangat urgent. Kesehatan menjadi sesuatu yang sangat asasi. Sehingga ini alasan kenapa pengurus besar Nahdlatul Ulama mengadakan porseni. Di samping ada maksud dan tujuan yang mulia yang lain untuk menyatukan kita bersama, untuk mempererat tali persaudaraan kita, untuk terus meningkatkan silaturahim di antara kita, sehingga insya Allah dengan silaturahim, dengan meningkatkan persaudaraan, maka Allah akan turunkan keberkahan kepada kita dan kepada bangsa ini. Pada malam hari ini kita diajak untuk berselawat bersama. Bagi NU, sholawat menjadi sesuatu yang sudah mendarah mendaging, sudah yajri majrod dami, untuk menjadi sarana ikhtiar kita untuk mencapai hubbur Rasul. Orang tidak akan selamat, iman Islam kita tidak akan sempurna manakala di dalam hati dan pikiran kita tidak ada mahabbah kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka bagi orang Islam, bagi orang NU, manusia makhluk Allah yang harus dicintai pertama kali adalah Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti hadis yang sering disampaikan oleh para kiai, para ulama, Allah mengangkat derajat Rasulullah. Allah memilih Rasulullah menjadi manusia yang menjadi pilihan utama. Dan Rasulullah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Rawahul Bukhari wa Muslim muttafaqun alaih. Hadza hadisun sahihun. Ini menjadi kebijakan, menjadi pijakan kita semua, menjadi dasar bagi Nahdlatul Ulama untuk terus memupuk mahabbah cinta kepada Rasulullah. Salah satu upayanya adalah selalu membacakan sholawat kepada beliau. Setiap khutbah kita selalu mendengarkan khatib membacakan ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Shollu 'alan nabi Muhammad. Para hadirin hadirat, kami dari PBNU mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh elemen yang telah berkontribusi, telah membantu sehingga terlaksana porseni ini dengan sukses, berjalan dengan baik, damai dan sejahtera serta bahagia. Semoga seluruh yang terlibat, para panitia,
Gus Nusron Wahid dan seluruh kru selalu diberi pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama bangkit untuk dunia, bangkit untuk akhirat di bawah bimbingan arahan dari Nahdlatul Ulama. Sering saya katakan bahwa sekarang yang meneruskan risalah Rasulullah SAW, yang meneruskan dakwah Rasulullah, tugas dan kewajiban ini disandangkan kepada para ulamanya. Rasulullah bersabda, al ulama warathatul anbiya. Di sini maka kita bersama-sama di dalam NU ini untuk bangkit bersama, menata diri, keluarga, negara, bangsa untuk mencapai kebahagiaan akhirat di bawah bimbingan para ulama, para kiai, baik bimbingan yang bersifat duniawiyah atau yang bersifat ukhrawiyah. Kami dari PBNU juga menyampaikan mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila kami yang diberi amanat setelah Muktamar Lampung yang ke-34 baru berumur 1 tahun ya, mengakhiri 1 abad yang pertama dan mengawali abad yang kedua, masih belum mampu, belum bisa, belum maksimal memberikan pelayanan kepada warga NU ataupun umat Islam secara umum. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya, sekaligus memohon doa restu dari seluruh warga NU, seluruh umat Islam. Kami diberi kekuatan, diberi petunjuk hidayah oleh Allah untuk selalu di dalam siratil mustaqim, jalan yang lurus dan diridhoi, selalu mengikuti arahan-arahan, petunjuk-petunjuk dan keputusan-keputusan para alim ulama sebagai warathatul anbiya. Semoga kita yang hadir diberikan thubutul imani wal Islam, selalu istiqomah di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama, selalu istiqomah derek Habib Syekh di dalam bersolawat ila yaumil qiyamah. Semoga kita dibersamakan dengan beliau dunia dan akhirat. Semoga kita bahagia, sehat walafiat dunia akhirat. Demikian walafu minkum, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur nuwun sangat Khatib Am PBNU yang telah memberikan masukan-masukan kepada kita semua sebagai warga Nahdlatul Ulama. Di sini ada titipan pengumuman saking panitia Kiai Haji Gus Nusron, Kiai Haji nganggo Gus, Kiai Haji Nusron Wahid Habib umumkan, siap Mbah Nusron, hari Ahad tanggal 22 Januari 2023 jam 5 pagi ba'da sholat subuh napa sholat subuh dan mriki monggo kumpul di tempat ini untuk acara jalan sehat. Kalau enek ngomong sehat beb, rasa dadak kumpul-kumpul ngopo sehat. Engko sik rungokno sik urung rampung. Diharap untuk memakai pakaian putih, pakaian olahraga. Ojo nganggo jubah kaya Habib Syekh ini malah melu jalan sehat malah ora sehat kowe. Kabotan jubahe. Memakai baju putih, pakaian olahraga, sopan, ngoten lho. Putih sopan, aja sing klenan. Sing rapi ya. Jam berapa Beb? Ya itu tadi jam 5 pagi. Lah ini ki nek awakmu teko sapa ngerti entuk jatah iki, door prize. Lah iki sing door prize luar biasa. Dapat hadiah umroh. Orang 220
Sing 200 orangku tahun abad berikutnya, sing 20 sesuk, ngoten lho. Ini 220 orang yang 200 untuk abad kedua. Wah, mati kabeh lho ya salahmu mati. Ya, 220 tok sing sesuk 20 orang sing melu jalan sehat. Wis sehat mangkat umroh luar biasa. Nahdlatul Ulama. Aku mau rada iri aku. Aku ngomong, Gus, aku ki ora mbok bageni. Sing dalan sehat lah aku ki sewengi ki bengak-bengok ngene ora mbok kei umroh ki piye. Dikhususke ngomong wis siap. Yang kedua, door prize-nya sebuah mobil. Wong Solo kagetan. Wong Solo iki mesake Gus. Wonge kagetan kabeh. Sebuah mobil sedan. Hadiah door prize-nya 20 umroh dan 1 mobil sedan. Setelah itu apalagi Beb, dan lain-lain. Dan lain-lain ini kenapa? Oh, mangke mang taklet panitia. Ya. Oh, termasuk anduk, sikat gigi, sabun mandi. Lah ini termasuk dan lain-lain. Makanya kata-kata dan lain-lain ini mencurigakan. Tapi ini itu tadi jelas 20 umroh insya Allah. Dan 1 mobil sedan baru, tak tambahi baru ora ditulis baru. Kok wedine mobil sedan tahun piro kok? Iki akal-akalane kadang ngoten nih. Nusrani kadang pintere ngono kuwi. Loh, saya kan tidak tulis baru, Beb. Nah, iki tak sebut ke baru. Jadi anyar gris. Napa mobil apa nih? Ora enak mobil bekas mahal, ora mlaku kok mahal. Sing penting mobil sing anyar mlaku enak ngono lho. Set ngono bismillah. Mobil bekas nih tahun 1820 lah kuwi mahal. Lah mobil bekas mobil trontung ya percuma. Mobil sedan insyaallah ayo do rame jalan sehat umroh dan mobil serta dan lain-lain. Alhamdulillah. Matur nuwun sangat panitia. Gus Nusroni wah luar biasa. Mudah-mudahan terus neng Solo diadake kaya ngene terus dengan door prize ngene iki. Selawatan ini jarang untuk door prize. Sing door prize mesti jalan sehat. Oh ning Balikpapan yo ana door prize. Nang kene iki lho maksud Gus neng Solo ki lho kok. Sing dikai door prize jalan sehat iki mesake wong selawatan bengok ndodok kat mau ki. 5. Bayang kok. Selawatan dapat 5. Sopo sing entuk? Saya menentukan ya tak pede. 5 nanti kita atur. Bismillah, kita sekarang lanjut sholawat dulu dan tidak malam-malam karena ini porsi ini mereka harus sehat. Besok masih ada pertandingan sepak bola. Ya sepak bola Gus. Semua pertandingan. Wah. Niki enten tiang Lampung nih, tiang ngeyel sak dunia nih. Luar biasa. Alhamdulillah. Ya. Ngeyel banget. Bahulil Absor ada di situ juga. Saya rodok pangling tadi kupluke beda. Biasanya nganggo blangkon ini kuplukan. Masya Allah matur nuwun sedaya nipun boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Alhamdulillah luar biasa. Insya Allah sampai Lampung juga sampai. Tapi coba uyak aku. Nanti kadang ini mimpi-mimpi Lampung gue kira. Luar biasa Lampung itu luar biasa. Hebat. Kok haho. Wong Lampung nih. Oh ya alhamdulillah memang lama kontingen Lampung ajib. Alhamdulillah saya kemarin ketemu sama Kiai Mukri kontingen daripada Kalimantan Selatan ada di orangnya orang enak berarti. Ketemu Kiai Mukri, kata Kiai Mukri saya akan datang ke Solo Habib acara porsen ini. Ya semuanya alhamdulillah kontingen yang luar biasa. Alhamdulillah terus tak tunggak ke sukses. Di situ bukan mencari menang dan kalah tapi persaudaraan. Ya, ojo sing menang kemaki, sing kalah gelo ojo. Yang penting saya sudah ikut menyemarakkan 1 abad Nahdlatul Ulama. Is bangga ngono, Drun. Kowe iki ora bangga-bangga. Mari kita lantunkan lagu alangkah indahnya. Ya bismillah. Lampune urupno neh we. Ben baterene gendang entek ngono. Bismillah. Ayo sareng-sareng sedaya. Kula ten mriki pameran karo Bahulil Absor ini pameri terus beliau mengkaji Ihya Ulumuddin. Masya Allah luar biasa matur nuwun. Cuman janji kali kula dereng ditepati
Janjine niku bento mertuane ten nggen kula. Iku tak mawon. Tapi deleng ditepati. Insyaallah mungkin kapan-kapan sampai juga, insyaallah sampai. Alhamdulillah Gusmus lah, alhamdulillah. Muhammad. Makanya tadi dikatakan bahwa masyarakat Nahdlatul Ulama wajib istilahnya mengikuti dan wajib menyanjung Kanjeng Nabi Muhammad. Allah Subhanahu wa taala sendiri pun juga ikut menyanjungnya. Masa umatnya Nabi Muhammad tidak mau menyanjung? Menyanjung itu berlebihan, dosa. Sapa sih ngomong? Sakarepe lambeku to. Saya semenjak tidak mengatakan Nabi Muhammad itu Tuhan, silahkan. Kalau saya mengatakan Nabi Muhammad itu Tuhan, saya salah dan saya syirik, dosa. Tapi kalau dosa ini gede banget orang cilik, gede banget. Tapi kalau saya mengatakan ya Imam Ar-Rusul, ya Imam Ar-Rusul, ya sanadi, sanadi, anta ba'dullahi mu'tamadi di dunia wa akhirati ya Rasulullah ya Imam Ar-Rusul, ya sanadi, anta ba'dullahi mu'tamadi fi dunya wa akhirati ya Rasulullah biyadi ra'at 'ainun ولا بشرى لنا بالمنى وفننا والدهر أنجز وعده والبشرى أضحى علينا بشرى اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا بشرى وفلنا والدهر الجز بشرى المنى زال العنا فالعنا. Ayo santri, ayo santri padha ngaji lurung ilmu ning agama
kanggo sangu donga zikir lan sholawat aja ninggalno sembahyang pasrah marang Kang Maha Agung insyaallah kasembatan ngawiti ingsun kasih suluk. Kalau suluk hit. حب النبي على الإنسان مفترض وحب أصحابه وحب أهل بيته نور ببرهان من كان يعلم أن الله خالقه لا يرمين أبا بكر ببهتان
اللهم صل عليه. ولا أبا حفص الفاروق صاحبه ولا الخليفة عثمان بن عفان اللهم صل عليه. ولا عليا أبا السبطين نعم فتى أوصى به الله في سر وإعلان وهم صحابة خير الخلق خصهم رب العباد رب العباد بجنات ورضوان فمن أحبهم قد نال منزلة عند الإله وجازاه بإحسان صلاة الله ما لا حد على حمد خير من ركب النجائب صلاة الله ما لا حد على حمد خير ركب النجائب وهي سيدنا أبي بكر الصديق القول صحابة نبيا محمد خير من ركب النجائب يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتكنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة الله والهوى أسيد الحسن أسيد الحسن إلى النبي قرة عيني يا شباب جنتين جدكم صاحب القرآن الله صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة الله والهوى قول يا عظيم أنت العظيم هم العظيم وكل هم اسمك يا عظيم
برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا بالمنهج النبوي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا في المنهج النبوي برسول الله والبدوي ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد المدد ربي إني قد مددت يدي منك أرجو فائض المدد منك أغثني أنت معتمدي وأغثني أنت معتمدي برسول الله والبدوي برسول الله والبدوي ورجال من بني علوي سلكوا بالمنهج النبوي برسول الله والبدوي سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى عجب خالدة الكبرى وخادجة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى الله خالدة الكبرى وفاتمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء يا أهيل المألوف الله والعطاء والمألوف الله غرات للملهوف الله إنكم بأدرى يا أهيل المطلوب والعطاء والموهوب مهدا للمكروه إنكم بأدرى سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى خادجة الكبرى وفاتمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء يا مهيل الإحسان الله الله والعطاء والغفران الله قرة للجيران إنكم بها أدرى يا مهيل الإسعاد والعطاء والإرفان قرة للإسعاد إنكم بها أدرى دون في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء سعدونا في الدنيا فوزونا في الأخرى بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء بخادجة الكبرى وفاتمة الزهراء. Lagu ini kita mengenang Mbah Maimun Zubair, orang tua Gus Yasin. Luar biasa, beliau kalau mendengar lagu ini menangis. Sama ya Imam Rasul, saya waktu datang ke rumah beliau, saya sholawatan, beliau menangis-nangis. Aku sing sholawatan terus, jarang nangis malah. Ini luar biasa Mbah Mun. Saat ini saya yakin beliau bersama Rasulullah SAW.
bersama Khadijatul Kubra, bersama Fatimah Zahra. Dan bulan ini adalah bulan kelahiran Fatimah Zahra juga. Alhamdulillah luar biasa. Nah tawassal. Niki permintaannya akeh. Hadiah orang teko-teko permintaan. Tapi alhamdulillah untung aku ki kenal karo Mbah Nusron ini. Kadang Gus, kadang Kiai, kadang Mbah. Untung alhamdulillah karena anune kompak. Anune kesenangannya sama. Kesenangannya sama. Alhamdulillah. Oh natawasal siap Gus. Malam ini luar biasa waktunya tuh berkah tak delok mau tak pikir jam 10:30. Ndak tahunya jam 10 masih kurang. Luar biasa ya hebat betul. Tak pikir gendang jam 11 kan aku tak mulai dulu Mas itu. Natawasal bil hubaba wal batul mustataba wal sahaba عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله يا رسول الله يا هم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم الله اللهم صل على محمد Ustaz Baidowi katanya mau membawakan lagu. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا ربنا انظر جمعنا النهضاء واسلك بنا للخير على ما تشاء يا ربنا انظر جمعنا النهضاء واسلك بنا للخير على ما تشاء يا نهضة أثبتها العلماء يا نهضة يجرها الأولياء يا نهضة رايتها قد نشرت فوق البلاد ونجمها التسعاء وأكبر النجم
huwallahu akbarun wa syakluha wa alwanuha al-khadra'u jam'iyatan qawiyatan sa'idatan kuyahauha habaibuha aqwiya'u ya Rabbana salim lana wa ummatana min fitnatin tamsiluha Karbala'u ya Rabbana salim lana wa adyalana min fitanin kadat bihal a'da'u ya Rabbana usulana wa furu'ana salim lana min syarri ma ba'sarahul amti'a'u bijahi toha Rasulillahi Muhammadin wa alihi alladzina hum syufa'a'u ya Rabba Makkah ya Rabbana zur jam'ana nahda'u wasluk bina lil khairi ala ma tasya'u ya Rabbana zur jam'ana nahda'u bina lil khairi ala ma tasya'u ya Rabbana salim lana wa furu'ana min syarri ma kadat bihi
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى لكل هول من الأقوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين الراحمين فرج على المسلمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Alhamdulillah. Alhamdulillah Gus Nusron niki yang di atas ini ada tas Aba. Niku hadiah saking Abu Bakar nih. Aba parfum. Niku. Oh, mantap. Ini alhamdulillah ada parfumnya dan ada untuk pengharum ruangan dan ada pula kudung. Sing entuk tok sing ora entuk ya ora entuk. Lah biasa nek donya ki ngono. Donya ki ana sing entuk ana sing ora entuk. Lah milih no Gusti Allah ya paham milih ki sing entuk ki kudu sing ngene-ngene kan ngene ki paham apa. Lampung adoh ora entuk. Tapi kok tak gawake tekan Lampung ya tak gawake tekan Lampung. Siap. Pokoknya saya akan ke Lampung tapi tahunnya nanti menyusul. Tahun 2023 tapi bulannya dan anunya nyusul. Amin, amin, amin. Kuwi nggo ruangan, Gus. Aja nggo klambi. Nggo ruangan disemprotke ning tangane wong-wong. Alhamdulillah. Semprotke ning awake wong Lampung ben wangi. Alhamdulillah. Wong Kanjeng Nabi niku seneng harum-harum. Wangi-wangian seneng Kanjeng Nabi nggih. Dadi umat Kanjeng Nabi kedah wangi. Umat Kanjeng Nabi kedah resik. Umat Kanjeng Nabi itu harus bersih. Lah niki nangge lak pengajian niki tinggal lihat. Saya minta tolong semua yang hadir ini di depannya itu pasti ada kotoran. Sampai gitu. Tisu apa gawanen mulai. Aja mbok tinggal mesake pegawene sing ning kene iki. Aja kemproh-kemproh lho maksudku. Ya. Aja ngetok-ngetok Nahdlatul Ulama mesti resian. Oh no, alhamdulillah ya sing resik. Ya, nanti diangkati semua. Aja ditinggal, Kantong ngono gawa ning omah ku berkah. Dokok ning nggon sampai kono ya. Ini tadi dan terus ada tadi pengumuman tadi sudah ya tanggal 22 jangan lupa diharap kehadirannya. Mari kita tutup dengan Fahdazal Arsy. Setelah itu nanti Mahalul Qiyam jangan pada maju kabeh, hati-hati barang bawaan HP. Mosok ning selawatan nenek sing nyolong beb ya ora apa-apa. Mosok ora entuk. Ora masalah wong nyolongin ning dhewe entuk. Ya cuman kerjaane elek kan ngono wae to. Sing nyolong nek ora tobat neraka, sing dicolong nek sabar surga. Wis selesai. Ora usah mbok pikiri wong nyolong-nyolong kuwi wis bismillah. Nawa itu nyolong lillahi taala. Ya ora apa-apa. Ora masalah. Dunia itu kalau tidak ada orang yang nyolong ora rame ngono lho. Dadi donya iki ben ketok rame iki mesti enek sing apik, enek sing elek, enek sing nyolong, enek sing kei. Ngono kuwi donya ngono. Menurut niku Uli Lapsor. Mboten kula Uli Lapsor sing ngomong kuwi, Kak. Pak Teguh matur nuwun sangat Pak Teguh. Masya Allah wakil wali kota kita ini luar biasa. Luar biasa Pak Teguh. Terima kasih banyak. Dan terima kasih kepada semua tokoh. Gus Karim guru kita ini Masya Allah Gus Karim. Dan terima kasih semua kontingen-kontingen dan pemimpin-pemimpin kontingen. Yang saya tidak dapat sabut satu persatu. Dan terima kasih kepada BI yang hadir juga di tempat ini Pak Joko.
Wih Joko terus ya, alhamdulillah. Luar biasa, anak ilmu tetap Joko, baik subhanallah. Dan terima kasih Bu Nyai di bawah saya minta maaf Bu Nyai. Gus Karim nih Anda memiliki. Dan ada Bu Nyai yang lain tidak dapat saya sebut satu persatu. Terima kasih Bu Nyai. Tanpa Bu Nyai, Pak Nyai pasti loyo. Nah, sehingga semangat sehat Pak Yai ini Habib barang ya bojone. Bu Nyai orangnya Bu Nyai saya loyo ngapain. Makanya hebatlah Bu Nyai. NU ini orangnya Bu Nyai orangnya panganan. Ayo ora Gus. Ayo ngono dadi kowe aja mbok sepelekke Bu Nyai. Paling tidak nanti hadiah umrohnya tuh Bu Nyai piro. Ngono, termasuk aku engko sing 5 tak urusi dhewe wae Gus. Ora tak umumke nang kene, kakean menungso niku iri kabeh Gus. Alah padune arep mbok pek dhewe. Iya memang tak pek dhewe. Alhamdulillah buat jamaah sholawat. Nanti umrohnya bersama Habib Syekh yang 5. Yang 20 enggak tahu bareng siapa. Walah gayamu. Kene ning ngarepku ki ngene Habib Syekh. Tapi nek nang nguri ku beda iki biasane ngono kuwi. Nanti jamaah iki 20 ini umroh bersama saya nanti di bulan Maulid. Yang 20 ini insyaallah. Hasil dari 1 abad Nahdlatul Ulama. Masya Allah. Nek iso Nahdlatul Ulama ya aja acara 1 abad tok ben sasi acara ngene nyenengke. Luar biasa saya bersama beliau kemarin bersama Pak Presiden di Banyuwangi. Terus keliling di Borobudur, terus keliling ini Jawa Tengah dan besok nanti di Jawa Barat ini NU Jawa Barat. Saya ada di Cirebon dan di Sumedang. Luar biasa. Di mana tempat kita bersolawat bersama Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ya matur nuwun sedaya fahtazal arsy. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما اشتد بها الطلق بإذن رب الفلك وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن ما رأينا قد يا وجه السرور الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي
أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا ما رأينا العيسى حنت مرحبا بصورة إلا إليك مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين يا ولي الحسنات يا الله يا رفيع الدرجات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى عند تحرير سطوري أحمد الهادي محمد صاحب الوجه المنير طلع البدر علينا علينا ثنيات الوداع وجب الشكر علينا علينا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا رسول يا نور العين يا حبيب مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد Gus Karim dimohon untuk baca doa Gus mriki Gus. Boten. Niki perintah Gus. Masa boten manut. اللهم صل عليه. Monggo Gus Karim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم حصل مقاصدنا اللهم حصل مقاصدنا اللهم حصل مقاصدنا مقاصد الدين والدنيا والآخرة. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم عاف أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد رحمة عامة يا رب العالمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلامذنا من أهل العلم والقرآن ولا تجعلنا وإياهم من أهل الدير والطغيان برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi. Wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Ya Allah ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik wa ashil qulubana ala dzikrik wa sabbit aqdamana ala sabilik wansurna ala a'daina wa a'daik. Ya Allah ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala tauhidik birahmatika ya Allah. Allahumma sallimna wa ahlina wal muslimin min kulli afatid dunya wad din. Allahumma khtim lana wa ahlina wa dhurriyyatina bi husnil khatimah bi khatimati sa'adah wa bil imani wal islami ala ahli sunnah wal jamaah. Allahumma ja'al ya Allah qulubana ya Allah mashghulatan bi dzikrika ya Allah wa mamlu'atan bi asma'ika ya Allah wa la taj'al fiha fursatan li ghairika ya Allah ya ilahana. Allahumma khtim lana wa ahlina bi qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ighfir lana wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ij'al baldata Indonesia hadhihi ya Allah baldatan mutmainnatan baldatan salimatan ya Allah baldatan thayyibatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma irfa'anna al ghalaa wal wabaa wal fahsyaa wal munkar wal baghya wasyada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batana ya Allah min buldatina Indonesia hadhihi khassah wa min sa'iri buldanil muslimina ammah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa alaikal balagh wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannatal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mari kita melantunkan lagu kebangsaan kita, hitungan ketiga dimulai. Hiduplah Indonesia Raya, 1, 2, 3. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Alhamdulillah, acara demi acara telah berjalan dengan baik. Silahkan pulang dengan tertib dan insya Allah acara kegiatan Porsini ke depan lancar, selamat, tanpa ada halangan apapun. Dan kegiatan 1 abad Nahdlatul Ulama sampai nanti rangkaian-rangkaian acara akhir, mudah-mudahan aman, selamat dan tanpa ada kendala apapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, ada pengumuman bahwa kontingen diharapkan untuk tetap di tempat. Sekali lagi, untuk kontingen tetap berada di tempat. Hadirin yang berbahagia, demikianlah lantunan sholawat yang dipimpin oleh Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Sigab. Mudah-mudahan kita yang membaca dalam rangka menyemangati 1 abad Nahdlatul Ulama diberikan syafaat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hingga yaumil qiyamah. Amin ya robbal alamin. Marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan hamdalah bersama-sama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aba-aba ya, kasih tahu ya. Oke. Bentar katanya. Bentar katanya.